Croeso I Ddogellau. Llunos Rolands dwi, fi sy'n berchen ar Gwîn Dylanwad yn Ndogellau efo ngŵr Dylan, a hefyd mae Emma a Terry yn gweithio gyda ni. Da ni wedi bod yn rhedeg busnes yn y dre ers 1988, bwyty gyntaf, ond ers 2014, da ni wedi agor y siop wîn yn Ndogellau. Mae Ndogellau yn dre fach hyfryd efo llwythi o fusnesau annibynnol yma, drwch fynd am dro fyny Cadair Idris, gwrando ar gerddoriaeth byw trwy'r flwyddyn, mae tŷ siamas I chi am weld a hamro, neu edrych chi just cerdded rownd a dilyn llwybr y dre yn edrych ar yr adeiladau hynafol yma. Ac wrth gwrs, mae gennych chi sesiwn fawr bob blwyddyn yma, sydd yn andros o hwyl. Da ni yn mewnforio gwyn. Da ni mewnforio o Ewrop yn bennaf, ond da ni'n gwerthu gwyn o pob man yn y byd. Ond wrth gwrs mae gennym ni winoedd Cymraeg erbyn hyn hefyd. Mae yna 30 gwynllun yng Nghymru. A da ni'n gwerthu o Montgomery, o Llaethliw, Pandy ac yn y blaen yma hefyd. Yn ogystal â gwyn, da ni'n gwerthu caws, bisgedi, o Gymru wrth gwrs. Rhywbeth sydd yn Gymraeg a da ni'n hoffo, da ni'n ei werthu yma coffi, te. Mae gennym ni hefyd gynnyrch arall yma o'r Eidal a Sbaen, ond mae gennym ni lwythio jocled Cymraeg a bethau yn y blaen. Da ni wedi penderfynu ymuno gyda Neges Home a da ni wedi creu pecyn bach o Gymru I chi. Yn y pecyn yma, os da chi'n penderfynu I brynu, unai chi'ch hunan neu I ffrind, dyma'r seren o'r sioe, gwyn o Drefaldwyn, botel goch, caws, cenarth, crackers tre groes, te o Tea Traders yng Nghymru eto, jam o Bondi just lawr y ffordd, coffi poblado o Ogledd Cymru. Da ni hefyd wedi cynnwys y map treftadaeth o'r dre, fel gallwch chi fynd am dro o gwmpas y dre a dysgu gyd amdani. Ac os da chi wedi mwynhau y gwyn, da ni wedi rhoi taleb bach I mewn, yn rhoi gwydred win yr un I chi'ch dau, I biciad mewn a gorffwys yn stafelloedd fyny stair. Yn ogystal â cynnwys y bocs, mae yna lawes fechdaclus tu allan iddo fo. Ac ar hon, mae hanes Gwîn Cymru yn cychwyn yn Castell Coch a I gyd o'r gwynllanoedd sydd yng Nghymru dyddi yma hefyd. Mwynhewch y cynnyrch yn y bocs a iechyd da o Ddogellau.